58 lang na, Jinghpaw Wunpawng Chyum Daksu masat nhtoi mungga hpe htawn tsun na ahkaw ahkang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. KBC muna kyit hkai magam dap ni hpe mung chyeju kaba ai law. 2024 ning, 2025 jawng lung shaning a jawng ga baw hpe Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 3 hta mahta nna, Yesu hpe azi yu let shawng de rawt, fixing our eyes on Jesus and move forward, ngu nna jaw tawn da ai. Ndai mungga hpe madat let wenyi n-gun jawm la ga. Shan chyang Hkristan ningbaw langai rai nga ai Martin Luther King Junior ngu ai wa ndai hku tsun da nga ai. Nang n lu pyen yang, kagat u. N lu kagat yang, lam hkawm u. Lam n lu hkawm yang, gumrawt hkawm u. Ahkyak madung gaw, hpa galaw ai rai tim, jahtum bandung du hkra, shawng de rawt sa wa na ahkyak ai lam rai nga ai. Dai ni na aten gaw, anhte mungchying mung shawa yawng, sha n-ga kamsham ai hpung masha yawng mung, tsin-yam kaba hkrum nga aten re, hkrit kahpra let asak hkrung nga ai aten mung re. Yesu a hpang hkan ai sape majing langai hku na asak hkrung na n loi la ai aten mung rai nga ai. Hebre hpung masha ni hpe shagun dat ai laika hta n-gun jaw tawn da ai mungga hpe bai yu ai shaloi, Yesu hpe azi yu let shawng de shanang sa wa na lam hpe tsun da ai hpe n-gun la mai nga ai. Ndai lata da ai Chyum daw, Hebre laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 3 hpe hti mayu ai. Ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdan re ai lit nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsup ya ai wa, Yesu hpe azi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga. Dai Madu gaw shi a man e ang wa ai kabu gara ai lam majaw, kaya kahpa hkrum ai hpe hpa zawn n nawn ai sha, wudang lam hpe hkam nu ai rai nna, Karai Kasang a tingnyang hkra maga de wa dung nga sai. Nanhte a myit masin gawng run ai hte hkyi ba ai n hkrum malit ga, yubak kap ai ni a lata hte dai hte wa ndang kalang di kau hkrum sha ai wa hpe myit dum nga mu. Hkristan asak hkrung lam hta ngang ngang kang kang rai nna matu n-gun jaw da ai mungga mung rai nga ai. Hebre ni kaw shagun dat ai ndai laika hpe yu ai shaloi, ndai ten na hpung masha ni gaw Roma mare kaw nga ai hpung masha ni rai nga ai. AD 49 ning, ndai Hkawseng Empire Claudius na aten hta, ndai kamsham ai Yuda Hkristan hpung masha ni hpe gawt kau hkrum ai ahkying aten mung re i. Gade n na yang, 15 ning na ai hpang, AD 64 ning hta kalang bai, ndai Roma mare kaw nga ai kamsham ai hpung masha ni gaw, tsin-yam kaba hpe bai hkrum sha ai ten re. Dai ten gaw Roma mare ting wan hkru mat wa, dai shaloi Empire Nero wa gaw, ndai wan hkru ai gaw Hkristan ni a majaw re ngu na mara shagun ai. Dai majaw, ndai Roma mare kaw nga Hkristan ni yawng n shim lu mat wa ai, rim hkrum ai, sharen da hkrum, zingri zingrat hkrum ai, nkau gaw sat katut ai, du hkra hkrum sha ai ahkying aten re. Dai majaw, Hkristu a sape langai tai na n loi ai ahkying aten rai nga ai. Hkristan hpung masha ni yawng hkrit nga ai aten, galoi hpa baw byin na re mung n chye ai hku na shanhte asak hkrung nga ai aten re. Shawng de hpa baw byin na re mung n chye rai nna, myit tsang let asak hkrung nga ai hpung masha ni rai nga ai. Ndai hpung masha ni hpe n-gun jaw na mungga hpe, ndai Hebre laika ka sara wa hku na gaw, Yesu Hkristu hpe azi yu nna shawng de shanang sa wa ra ai, asak hkrung sa wa ra. Karai Kasang a myit ra ai mung, makam hta ngang ngang kang kang rai nga na, myit nden shaja nga na, kamsham ai Hkristan makam hta ngang ngang tsap let asak hkrung ra na, ngu na, ndai mungga hpe ka ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai Hebre laika daw kaba 12 daw ji 1 kaw na 3 hta lakap nna n-gun jawm la na matu, lam masum hku nna hkyen da re. Langai gaw, makam hte shawng de shanang sa ai ni hpe yu nna anhte n-gun la ra nga ai. Daw kaba 12 daw kaji 1 gaw tsun da kaw mung anhte mu nga, ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai, nga ai. Ndai zawn re ai na, tsinyam tsindam hkrum ai, kamsham ai hpung masha ni, shanhte sha ning rai tsinyam hkrum sha lai wa n re, ga shaka dingsa kaw makam hta ngang ngang tsap nna asak hkrung lai wa ai, makam share ni law law nga ai hpe ma nanhte dum u. Dai ni gaw sumwi zawn anhte hpe wang kawan da, anhte hte arau nga i, anhte a asak hkrung lam hta shanhte n-gun jaw nga ai. Ndai makam share ni gaw dinghta ga a tsinyam ni hpe shanhte lai di kau da nna, i shawng de sanang sa majaw, sharawng awng ai sakse hkam ya lu ai ni rai ma ai, ngu nna i Hebre laika ka-a sara wa gaw ndai hku n-gun jaw da nga ai. I shanhte gaw dinghta ga a sum machyi ai lam ni hpe hkam mana kau ai. I htani htana hte seng ai htawm hpang lam ni hpe myit mada let shawng de sak hkrung hkawm sa ai ni rai ma ai. Anhte makam kaji kawa ni hpe yu dat ai shaloi, Abraham, Mawshe, i myihtoi ni, i law law a lam hpe anhte mu lu ai. Ndai makam share ni hta na nkau gaw, da i, awng padang dip lu ai, i awng dang ai lam hpe shanhte hkam la ai rai tim, nkau gaw zingri zingrat ai, i nni nkri aroi arip hkrum sha ai, i rai tim, dai ni yawng gaw sharawng awng ai sakse hkam la ya lu ma ai. Hpa majaw nga yang, i shanhte gaw kamsham ai myit a majaw re. Dai majaw mung Hebre laika ka sara wa gaw daw kaba 11 i daw kaji 1 hta, makam masham ngu ai gaw myit mada arai ni a lam, myit mu myit hkut nga hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu ai. Myit mada kamsham ai lam n nga yang, kadai mung i shawng de shanang sa lu na n mai byin ai. Dai ni anhte ni mung, dai makam share ni a kasi kamang hpe yu n-gun la let, hkrum katup wa na, i mayak tsin yan lam amyu myu hpe lai di kau da ra nga ai. I Karai Kasang jaw na ra ai, du na ra ai ahkying aten nna, awng padang chyeju lam ni hpe anhte myit mada let shawng de shanang sa ra nga ai. Shing rai, myit mada let asak hkrung ai ten hta jahtum chyalai kasi yu la na wa gaw, anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu nan rai nga ai. Shi gaw jahtum wudang ntsa hta nni nkri jen sat hkrum ten du hkra, shi a kamsham lam hpe madun dan sai. Dai majaw, lahkawng hku na gaw Yesu hpe anhte azi yu ra ai. Nni nkri tsinyam tsindam hkrum ai ten hta Yesu hpe azi yu na matu Hebre laika ka sara wa gaw, dai ten na hpung masha ni hpe n-gun jaw nga ai. Ndai gaw Yesu ngu ai mying hpe lang da ai hpe yu ai shaloi, Madu Hkristu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw nna, dai ni nang ngai zawn shinggyim hkumhkrang a tsinyam tsindam lam amyu myu hpe hkam mana lai wa sai, Madu re ngu hpe tsun shaleng mayu ai lam mung rai nga ai. Tsinyam tsindam hpe hkrum sha ai shinggyim Yesu gaw, dai ni anhte nang ngai kamsham ai ni yawng a kasi kamang tai ya sai. Azi yu ai, Madu Yesu hpe azi yu ai ngu shaloi gaw, kaga lam mahkra, ndai gaw tsun da, numdaw numdan re ai lam, lit nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, anhte hpe shawng de shanang sa na lam hta hkum pat ai lam, amyu myu hkrit tsang shangun ai lam ni, anhte hpe agung alau lam amyu myu, yubak lam hte hkan nang shangun ai lam amyu myu hpe shingdu tawn kau nna, Yesu hpe chyu sha, azi yu let shawng de sa wa ra na lam rai nga ai. Hpa majaw Hebre laika ka wa gaw Yesu hpe azi yu na matu shadut nga n ta? Lam lahkawng hpe mu lu ai. Langai gaw, Yesu gaw sadi dung kamsham ai lam a kasi kamang tai ya ai lam rai nga ai. Kasi tai ai lam hpe tsun ai shaloi, Yesu gaw makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsatsup ya ai wa, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta jahtum chyalai kasi tai ya ai wa rai nga ai. Hkristan makam masham i ap nawng daw jau ai, sadi dung kangka ai, da kring da lang i, shakut shaja asak hkrung ai lam hpe shi nan kasi madun sai. Kaya kahpa lam rai nga ai wudang hte jen sat hkrum ai lam hpe hpa zawn n nawn ai, jahtum du hkra Karai Kasang myit ra ai lam hte shi hkan nna, ndai tsin-yam lam ni hpe shi hkam mana sai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw anhte Hkristan makam masham a shakut sharang ai lam a jahtum chyalai kasi tai ya nga sai re. Lahkawng ngu na lam gaw, nni nkri amyu myu hpe hkam jan lu ai Yesu a kasi ningli hpe hkan dagraw nang na matu rai nga ai. Hkristan makam masham a majaw nni nkri hkrum sha ai rai tim, n dat da ai ten hta Karai Kasang a shagrau sha-a akyu hpe hkam la lu na, ngu ai hpe kam let Yesu a kasi hpe hkan dagraw ai lam rai nga ai. Anhte Hpilipi laika daw kaba 2 daw kaji 5, 11 hta mung Yesu a kasi ningli hpe anhte ndai gaw mu lu nga ai. Yesu hta rawng ai myit nan anhte hta mung rawng nga na matu tsun nga ai. Yesu a kasi hpe hkan nang ai shaloi, wenyi myit masin hkumhkrang yawng gawng run ai hte hki ba wa lu ai. Dai shaloi, jahpoi asawng ai, adip arip, di kau hkrum ai Yesu hpe myit dum dat ra ai. Yesu gara hku hkam jan tawt lai ai ngu ai hpe dum shai dat ai shaloi gaw, anhte a myit daw, myit hten ai, gawng run gawng kya ai, myit tsang ai, myit hkyi lit li dum ai lam ni mahkra hpe shingdu tawn kau da lu na re. Dai ni na aten hta anhte nni nkri, tsin-yam tsindam lam amyu myu hpe hkam mana sha nga ai, hkrum kadup nga ai anhte ni mung, Yesu hpe azi yu ra nga ai. Moi na makam share ni gaw ruyak tsin-yam lam amyu myu hpe hkam mana sha nna, si wa ten du hkra i, maju jung kamsham lai wa sai. Dai ni anhte hpe sasana sa ai American hkalup sasana sara ni hpe yu dat yang mung, shanhte Yesu hpe azi yu let, ap nawng daw jau ai lam n nga yang, shanhte asak aprat mahkra hpe ap nawng daw jau na lam mung n nga ai. Dai majaw, Hkristan asak hkrung lam a shawng lam de anhte shanang lu ai, sa wa lu ai awng padang lam a mahtai gaw, Yesu hpe azi yu ai lam rai nga ai. Masum ngu na hta anhte shakut sharang rai let shawng de sa wa ga. Hkristan asak hkrung lam gaw, kaga hkinjawng poi shang lawm ai hte bung ai lam hpe Hebre laika ka sara wa gaw shaleng tawn da hpe mu lu ai. Hebre hpung masha ni tsin-yam tsindam hkrum ai shaloi, Yesu hpe azi yu let bandung du hkra, shakut sharang rai gat shadu na lam shi tsun da nga ai. Dai ten na, shanhte chye na hkawn hkrang ai Greek ni a ginsup hpan langai rai nga ai, ndai Marathon kaga hkinjawng ai hpe shingran mu rai nna, ndai gaw ga shadawn hku tsun da nga, shingran pra pra mu na matu tsun da nga. Ndai hkinjawng poi gaw, deng galu kaga hkinjawng poi re ai majaw, gade ram gat chyang ai ngu hta, gade ram aten na na hkam jan lu ai, hkam sharang lu ai, n-gun dat lu ai, ngu ai lam rai nga ai. Dai zawn hkinjawng poi shang na matu gaw, tinang hkum hpe atsang awang di kau ra ai, tinang hkum hpe ali ahti byin shun ai lam mahkra hpe raw kau da ra ai. Shaloi she atsang awang hte aten na na aten galu gat hkinjawng lu na re i. Tsun mayu ai lachyum gaw, dai ni anhte hpe gyit hkang da nga i, anhte hpe ali ahti byin shun nga yubak lam mahkra hpe koi kau da ra ai i. Hkristan asak hkrung lam mung dai zawn aten galu kaga hkinjawng poi hte bung nga ai i. Ahkyak madung gaw, gade daram shakut sharang lu na rai ta, ngu ai ga san rai nga. Kaning rai tsin yam ni hkrum katup wa tim n kataw nan ai sha i, hkam jan lu ai myit marai makam rai nga ai i. Anhte brang tai hte i, tau kawk yan a maumwi hpe anhte yu ai shaloi i, tau kawk gaw lanyan ai rai tim i, ding yang i, bandung du hkra atsam dat let gat hkingjawng ai hpe anhte dum shai mai nga ai i. Ndai kagat hkingjawng poi shang ai wa mung, majoi mi kagat hkingjawng ai n rai nga i, kumhpa lu la na shi myit mada nna shawng de i, gat ai lam, bandung de du hkra kagat ai lam rai nga ai i. Dai ni anhte Hkristan tai nga ai nang ngai yawng mung i, bandung nga ai i. Dai bandung gaw Yesu Hkristu hte bung pre wa lu na lam rai nga i. Dai majaw, azi yu na anhte a bandung gaw Yesu Hkristu nan re i. Dai zawn rai lu na matu gaw, n hkru n kaja yubak lam mahkra hpe anhte tawn kau da ra ai i. Shakut sharang ai wenyi myit marai hte kagat hkingjawng yang she anhte jahtum bandung de du lu na rai nga ai. Karai Kasang gaw nang ngai kamsham ai hpung masha shagu a matu kagat hkingjawng na lam law law, langai hte langai hpe i n bung ai hku na jaw shajang da chyalu re i. Gade daram hkam jan lu na ngu ai, chyam dinglik ai hkrum ai aten ni du wa na re i. Machyi tsin yam hkrum katup wa ai shaloi, hkingjawng poi shang ai kaw na hkring nang mat na zawn i, hkrum, agung alau amyu myu mung anhte pru wa mai nga ai i. Anhte Israela amyu masha ni a labau hpe yu dat yang mung, Hkanan mung de sa hkrun lam de i, bai nhtang, shingdu de nhtang mat na zawn zawn, hkrum katup ai i, nam maling kata, 40 ning dau yin hkawm nna, hpang de she i, Egutu mung de she nhtang wa na zawn zawn re ai ahkying aten ni shanhte hkrum lai wa ai, rai tim jahtum i Hkanan mung de du shang ai hpe anhte dum shai mai nga ai. Dai ni anhte kamsham nga ai Hkristan ni, dai ni anhte hkrum katup nga ai mayak tsin yam ni, shana shagu ngu na ram i, bawm nsen ni, machyu pala nsen ni, lapran gaw anhte asak hkrung ai shaloi, ning re tsin yam ni anhte aten gade ram na wa na re anhte n chye lu ai i. Rai tim i, anhte Madu Yesu gaw nni nkri kaba hpe shi hkrum katup nna jahtum ndai kagat hkingjawng poi hpe htum du hkra i, gat hkingjawng kau da sai hpe anhte dum shai mai nga ai i. Madung gaw anhte ning re nna, shakut sharang let shawng de sa wa ai shaloi i, tinang a tinggyeng akyu hpe sha madung dat ai myit jasat ni i, lawhpa myit, marin marit ai myit, mungkan a pyaw hpa lam amyu myu hta len nang ai arawn alai ni mahkra hpe raw sharun kau da nhtawm, Yesu hpe azi yu let, shakut sharang rai shawng de rawt sa wa na ra ga ai. Dai majaw, ga hpungdim gun na, Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12, daw kaji 1, kaji 1 kaw na 3 gaw, dai ni na ahkying aten masa hta anhte hpe wenyi n-gun atsam jaw ya lu ai mungga rai nga ai. Anhte Hkristan asak hkrung lam a wenyi makam ningja hpe shangang shakang ya lu na lam lahkawng hpe, anhte n-gun la mai nga ai. Lam langai gaw, nni nkri ru yak tsin-yam hkrum ai aten hta shakut sharang rai let, ap nawng daw jau sa wa na lam rai nga ai. Ndai zawn, atsam dat sa wa lu na matu gaw, anhte a kasi kamang tai ya sai Yesu hpe anhte azi yu ra ai. Nni nkri yubak tsin-yam lam hpe hkam jan nna ap nawng daw jau Yesu a kasi ningli hpe hkan dagraw nang nga ai, dai ni na ningbaw ningla ni a woi awn ai hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta anhte shakut shaja sa wa ra nga ai. Lahkawng ngu na gaw, masan maseng sharin achyin ai lam, sound doctrine hte nhtan shai ai hku nna sharin achyin nga ai lam ni hpe anhte koi gam ra na re. Dai ni na ahkying aten hta anhte online ntsa mungga amyu myu anhte madat hkam la ai shaloi, nkau gaw i Hkristan tai yang lu su na, i machyi makaw tsin-yam tsindam ngu ai n hkrum na, hku nna htawn tsun ai ni law law mung nga ai. Rai timung, ndai Hebre laika hta tsun da ai mungga gaw, Karai Kasang hpe sadi dung kamsham ai majaw, sutgan ja gumhpraw law htam wa na, i, pyaw pyaw rai lu nga na ngu na, pahkam hkam da lam n nga ai. Yesu nan mung shi a sape ni hpe, i, sharin ai shaloi tsun da ai. I, dai Masha Kasha chyawm gaw baw tawn na shara pyi n nga ai. Wudang lam n lawm ai, Hkristan hpang hkan ai lam gaw, jahpu manu n nga ai asak hkrung lam hte bung ai. Dai majaw, Jaman Karai Masa ninghkring kaba langai rai nga Martin Luther wa gaw, ndai hku tsun da nga ai. Hkristan chyum mungga hpe chye na hkawn hkrang mayu yang, Yesu a ningma hpe shawng dinglik yu ra nga ai, ngu na tsun da nga ai. Dai ni Hebre ni kaw shagun dat ai laika hpe yu dat ai shaloi, makam masham hte nni nkri tsin-yam lam gaw kapyawn nna, kapyawn nang nga ai ngu hpe anhte dum shai mai nga ai. Hkristan asak hkrung lam gaw shakut sharang rai ra nga ai, i, atsam dat ra nga ai, i, dai majaw, kya noi nga ai lata ni hte lapyin n rawng ai lahput ni hpe sharawt da ting nga ra ai, ngu na Hebre laika ka sara wa gaw dai hku tsun da nga, i, Yesu hpe azi yu ra nga ai, i, hkumhkrang myit masin wenyi gawng run gawng kya nga ai dai ni na aten hta, anhte n-gun da ting ra nga ga ai. Shawng na kamsham ai ni hpe anhte myit dum let, i, dai ni anhte hkrum hkra nga tsin-yam ni mahkra hpe hkam jan tawt lai kau ra nga ai. I, dai ni Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap sa wa lam hta Yesu hpe azi yu let, shakut sharang rai shawng de shanang sa wa ra nga ga ai. Nni nkri tsin-yam lam mahkra hpe jahtum jalai padang dip lu ai Yesu hpe azi yu let, shawng de shanang sa wa na gaw, anhte a lit rai nga ga ai law, ngu na ndai mungga hte nu wa hpung masha yawng hpe n-gun jaw shatsam dat nngai law. Chyeju kaba sai.